vous entendez cette histoire, c'est que quelqu'un a réussi à quitter l'île. Mais je dois vous prévenir, personne n'en est jamais revenu vivant. Et Judica, elle, aurait préféré mourir que de découvrir la vérité. La nuit était déjà tombée quand Judica, elle, posa le pied sur le sable humide de l'île. Le moteur de la petite embarcation s'éteignit derrière lui dans un dernier râle métallique. Puis plus rien. Pas d'oiseaux, pas de vent. Seulement le bruit lent des vagues et ce silence anormal trop épais. Trop lourd pour être naturel. Ils étaient sept jeunes venus chercher l'adrénaline. Une nuit d'excès. Une rave clandestine annoncée comme légendaire. Une île sans règles, sans autorité, sans retour avant l'aube. Mais dès les premières secondes, quelque chose clochait. Aucune musique, aucune lumière, aucun rire. Juste une brume pâle qui rampait entre les arbres, comme si la forêt respirait. Ils sont sûrement déjà plus loin, dit quelqu'un. Mais Judica, elle, ne répondit pas. Son cœur battait trop vite. Ce genre de battement que l'on ressent quand le corps comprend le danger, avant même que l'esprit ne l'accepte. Ils avancèrent. Chaque pas semblait avalé par la terre. La forêt devenait plus dense, plus sombre, plus étouffante. Et soudain, ils virent les premiers signes. Une chaussure abandonnée, un sac éventré, puis une tache sombre sur le sol, du sang encore frais. Puis, ils entendirent le premier cri, un cri humain, court, déchirant, et brusquement interrompu. Ils coururent vers le son. La clairière apparut devant eux, et avec elle, l'horreur. Des corps, des dizaines, éparpillés, certains mutilés, d'autres ouverts comme si quelque chose avait fouillé à l'intérieur. Mais ce qui glaça le sang de Judica, ce fut le mouvement. Un doigt qui trembla, un bras qui se redressa lentement. Un homme se releva, sa mâchoire pendait, sa peau était grisâtre, ses yeux étaient peau blanc, vide, mort, et pourtant debout. Courez, murmura Judica. Ils coururent. Mais sur cette île, courir ne servait à rien. Les morts sortirent de partout. Du sol, des arbres, de l'eau. Ils ne criaient pas. Ils ne parlaient pas. Ils avançaient simplement, comme appelés. Certains se jetaient sur les vivants avec une violence animale. On entendait les os céder, la chair se déchirer, les supplications, puis plus rien. Un à un, les cris des amis de Judica Hazel s'éteignirent. En fuyant à l'aveugle, il aperçut une bâtisse en ruine, un ancien bâtiment de pierre, recouvert de symboles gravés profondément, comme s'ils avaient été tracés avec des ongles humains. À l'intérieur, l'odeur insoutenable, des os empilés, des crânes alignés contre les murs, des bougies fondues depuis des années, et un journal. Les pages collées par du sang séché. Il lut à voix basse « Celui qui meurt ici ne part pas. Il reste. » Il sert. Un homme, autrefois, obsédé par l'immortalité, avait lié les âmes des morts à la terre. Chaque vie prise renforçait la malédiction. Chaque mort devenait un gardien. L'île n'était pas maudite. Elle était vivante. Elle se nourrissait. Quand Judica sortit, la brume était plus épaisse. Il comprit qu'il était seul. Peut-être le dernier. Blessé, épuisé, en sang. Il atteignit enfin le rivage alors que l'aube commençait à poindre. Un bateau apparut à l'horizon. Il cria. Il agita les bras. Le bateau s'approcha. Soulagé, il monta à bord. Puis il vit le capitaine. Ses yeux, blancs, exactement comme ceux des morts de l'île. Un sourire lent, trop lent. Tu peux partir, mais l'île ne partira jamais de toi. Une douleur brûlante traversa la poitrine de Judica Sarr. Son cœur battit une dernière fois, puis s'arrêta. Silence. Quand le bateau s'éloigna, un nouveau corps tomba sur le sable humide.
Quelques secondes plus tard, Judicacal ouvrit les yeux. Ils étaient devenus blancs. Il ne respirait plus, mais il se leva. Dans le silence éternel de l'île, un nouveau gardien venait de naître.